King lagyuning higpa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen. Ginoong Esus, at syuke punge ni Keti, ban makyabing magmasusi, king liturhiyaning misa, anting pakibat king kekayong panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanako. Salamat po Ginoo, king pamikatagon sambanda ka, kaniting paralan. Salamat po king pamananam king kanakong puso, ing grasyang pagdulapan, ing kekong presensya, karing sablang makatipon ngeni, king banal mong amano, at king tinape at alak. Dinatang ko po ngeni, daralan ing kanakong kasalpantayanan, maging kupo sanang makabuklat kaisipan, king malumane mong dapat. Ibuklat yu po ing kanakong kaisipan, king banal mong amano, at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko po keka din sablang pamangailangan ko, amano, tula at kasakitan. Maniga po ko po king kekong saup at grasya Ginoo, ban maging kong mas mayap pang tao. Pakiramdaman niyo po ing kanakong panalangin kaniting misa. Tanggapan niyo po anting may nakong hain at ibayo niyo po kapamilataning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at dayame ing tinape, anpon alak Ginoo. Saupan niyo ko sanang ibayo ke ing sarili ko. Pupurian, parangalan, at sasambanda ko po king mabilog kong pangatao. At siyo ko pungye ni Keti, king malmong arapan, kambening tula, at sayang makirake, king banal mong dulang. Yanasa.
Jordana Meseti, Erlinda and Pedro David, Victor Lagman, Ben Lagman V, Domingo Sharon, Marlin Manlutak, Anthony Parico, Enrico Magtoto, Giro Michael Maniago, Celerina De Leon, Noel Limin, Walina Parico, Luciano Aguiluz, Maria Fatima Aires, Teddy Calma, Narcisa Romero, Mario Gatus, Joel Gracasin, Janay Avila Mariel Shason, Gloria Felipe, Teresita Mercado, Remedios del Pilar. Para keng Kaladwadari, Joseph Gosum, Grace Manabat, Apong Husta, Gwenlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Canonero, Benita Mante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilio Cuenco, Purificación Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Heidi Robinson, Gloria Gosum, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Priscilla Aguilar, Helen Romero, Consuelo Mendoza, Marcel Cuenco, Maxima Vitug, Kate Bila, Richie Rivera, Orlando Colala, Nancy Purigay, Orit Octin, Leonelo Venceslao, Medalya Rene, Hamilcar, Melanio, Felicidad, Florentino Antonio, Angel Amparo, Cesar, Alvina Felisa Marcial, Romel Angel Aubrey, Camila Dolores Arnold, Remedios Antonio, Virgilio Lucila, Policarpio Maria, Niño Carolina Honofre, Justina Los Biminda Dominador, Victor Caridad Segunda, Pablo, Rapi Bisda, Teresita, Getulio Sr., Lucina, Rodolfo Jose, Teresita, Carlos Sr., Filomeno, Paulino Patricia, Dr. Bienvenido Loreta, Roberto Belen Flora Constancia Teresita, Conchita, Rodolfo Riel Bonifacio and Miguel, Pasencia Corazon Jerry, Among Popong Nursing, Nuring, Jessie Ronnie, Humbilina John King Pido, Gregorio Magdalena Mylin, Zoilo, Catalina Agnes Bonjing, Among Jose Giao, Teofilo Desdado Marta, Ricardo, Greg, Jerome, Maria Julian, Marita Santiago, Ligaya Irene, Mimi Timbol, Abel and Senior and Junior, Rosita, Bernabe Pasita Maria, Jose Remillo, Milagros, Antolin George, Policarpio, Victoria Danilo Luz Biminda, Herminio, Donardo Domingo Alejandra, Delia Almarita, Elizabeth Leonisa Magdalena Rodi, Soledad Leon Remy Ray, Ramon, Amor Boy Maxima Francisco, Marina, Ruming, Boy Erlinda Purita, Magdalena Amado Jose, Maria, Robert Raydante, at karing kaladwaking purgatorio, lalong-lalo na ditang ala ng mga kaga nakapakarela.
King lagyo na ning iba, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapana ning Ginoo manatili kaya kayungan. At kaya kaante mo rin. Kaluguran kong kapatid, king Ebanghelyo tamo po nganing Domingo. Agkata nakatamo ning Ginoo ing lumapit kaya, bandi na nakatang kapaynawan, kapasngawan, itamong mapagal na at aburido. King makuida katahimikan, tanggapan tayo po iting imbitasyon na ning Ginoo. Ing magpainawas sa guli, lalam ning upaya ning kayang grasya, ampon kapayapan. Tahimik tapong idawon kaya, inggang kagababab, kaistorbo ning isipan tamo, kagulo ning biyata mo, at manintuntang kapaynawan at kapayapan, lalam ning kayang upaya. Ginong Jesus, balom mo ing kabilyan mi ating daranasan mi, ing mapagal na kami ng kay Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Hesu Kristo, agkatan mo kaming lumapit keka at tanggapan ing kekang kapayapan, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginong Jesus, agkatan mo kaming parating pasalamat keka, bistat mandakal pisasabyan kimbiye, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Dios sa mayupayang tuto pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katasana, king biye alangang Amen. Abi-abi tayo pong ining puryan, ing Ginong Dios. Manalangin tamo. O iba, king pangabangon ng iba't king kamatayan ning kekang anak, mibait ing bayong biye, ing pibatan ng pamaylasa, binalik na ing kapanayan, king metong ayatong migmanang kamatayan. Ipaintulot mong kapilanman, e nakihasilo ning kasalanan, kapamilatanan ning alang ulagang pangako, ning lilipas at tula. Gawan mo kaming parating kasanmetong mo, ban mi pabanalan ing tulami, at munyebye ing lugod mi. Itiadwan mi, kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. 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 Gloria Patri, et Filii, et Spiritus Sancti. Sicut erat in Deo, et nunc et semper, et in secula seculorum. Amen. Amen.
Pamamasang ibat king libro ning propeta Zacarias. Ingginu sa sabyana iti, magsaya kayo king puso at kaladwa, memalan ning Sion. Kulisak kayo king tula, ikayong anak ning Jerusalem. Lawan nyo ing kekong ari, daratangya ke kayo. Daratangyang kambening pamagwagi, amponing tagumpe. Dapot, mapagkumbabaya at metong yang asno, ing sasakyana. Metong yang bisero, anak ning gaindong asno. Ilako nala ring karo, degera, karing Ephraim, at ding kabayong pakigera, karin king Jerusalem. Ding pana ang magagamit king labanan, kaya lang ang siran. Ingke kong ari, kapayapan ingkeyang itatag, libutad ding mayaliwang kayarian. Ingkeyang pamamahala, magbula king dayat malat, angga king kasumangid adayat malat. Manibat king ilog Euphrates, anggana karing sepo ning yato. Ing amano ning Ginoo. Ika'y purihan ko, O Ari ko, Diyos ko. Ika'y purihan ko, O Ari ko, Diyos ko. Ika'y purihan ko, O Diyos ko, ika'y purihan ko, O Ari ko, Diyos ko. Ibulalag ko, ingke kang kamalan, O kakong Diyos at Ari. Alanganga, ing pamipasalamat ko keka. King balang aldo, pasalamatan da ka, at puriyan kapilan paman. Ika'y puriyan ko, O Ari ko, Diyos ko. Ika'y puriyan ko, O Ari ko, Diyos ko. Malugod ya at mapaglunos ing Ginoo, banayad ya king pamimwa at eko kupas ing lugod na. Mayap yalub ing Ginoo karing sabla, ing kayang lunos at yu king sablang dapat na. Ika'y purihan ko, O Ari ko, Diyos ko. Ika'y purihan ko, O Ari ko, Diyos ko. Ding sablang lelangan mo, purianda ka, O Ginoo, at ding memalen mo, pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian, at ing kekang kayupayan. Ika'y purihan ko, O Ari ko, Diyos ko. Ika'y purihan ko, O
Napatiya ing Ginoo karing sablaan ng pangako, at pawangan mayap ing dapat na. Sa saupa na la ring maliligalig, at tatalakad na la retang atyo king kabiguan. Ikaing kurian ko, Ari ko, Diyos ko. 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 Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao, Roma. Kapatad, kayo mabibiye ag pangking adwan ning ketutubong pangatao. Nune mabibiya kayo ag pangking agyag ning espiritu. Nung tunay pining espiritu ning Diyos manoknangan niya kaya kayo. Ninumaningin na panoknangan ning espiritu ng Kristo, eya kang Kristo. Nung ing espiritu ning Diyos, ape pasubling miya kang Jesus, manoknangan niya kaya kayo. Ing pe pasubling miya kang Kristo, pasublian na la namang miya, ring katawan yung malalaso, kapamilataning espiritu nung manoknangan kaya kayo. Uli na niti kapatad, atin tamong katungkulan. Dapot para mabiye-biye ag pangkingagyag, ning kay tutubong pangatao tamo. Uli niyong mabibiya tamo ag pangking agyag ning ketutubong pangatao. Mga mate kayo. Dapot, nung agpangking agyag ning espiritu, papaten nyo yung marok ng pamita ning katawan. Miye kayo. Ingamano ning Ginoo, salamat kin Diyos. Ginuning banwa at yato, pepakilala mo ka rin taong musmus, ding misteryo ning kayarian. Ing Ginoo manatiliya kaya kayungan At kaya kaan timurin. pamamasa king mayap abalita agpang kang San Mateo. Ligaya kaya ka o Ginoo. King oras ay ta nga namigsalitang Jesus iba ginuning banwa at yato. Pasalamatan da ka, uling pepakilala mo karing tao musmus, ing emo pepakilala karing mga biyasa at matalino. Wa iba uling itiya ing sarili mong tula at kaburian. Ing sabla binye na kanako ning iba, at alang makakilala king anak, nunemo ing iba, at alang makakilala king iba, nunemo ing anak, at detang biryanang makakilala
kakilala kaya ning anak. Lumapit kayo kanako, ikayong sablang magkasakit at mibabayatnan, uling king kekong pupusanan, at ako dinandakong kapaynawan. Pusana niya ing pawod ko at magaral ko kanako, pablasang mamo ko at mababalob, at makatuklas kong kapaynawan para karing kaladwayo. Uling mayanyang dalan ing pawod ko, at mabayat ing papusan ko kaya kayo. Kapatading may pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Mayap abak po kaya kayongan. Kumusta ko po? Mayap mo naman po. At kumusta mo rin po karing tutukiking kaya katamong live streaming, karing pibale-baleda, kaya beda rin karelang familia. Nino mo po kaya katamo, ing mapagal na ampon aburido. Mapagal. Napun mo po, ali naman tang pagparangalan, napun mo, ako mismo, nakukupo kapagal. Uling pati nga pon kayong magobrakeni, maglinis, manakot basura. Then nanyagat panapon, larinan lareng gang gripo mi, ayusin niya itang TV kilwal. Mapagal po, mapagal. Itangan po maniwala ko, daratanging ore, daratang, parati tang mapagal at aburido ing panamdaman. Mapagal tamot aburido tamo king palpak tang gobyerno, mapagal tamo king coronavirus, mapagal tamo king quarantine, mapagal tabale, mapagal ta karing anak tamo, mapagal king obra, mapagal king kesyo katal, mapagal ta na po. Anya akmayang akma ining ebanghelyo ning Ginoo para kaya katamong ining Domingo. Nanang sasabi ning Ginoo, lumapit ko kanako, ikayong sablang mapagal na at kababayatnan, at ako dinandakong kapaynawan. Naning sasabyanan ng Ginoo, kapaynawan, na siguro baluing biyeta mo, talagang mapagal ng mapagal. Pero maniwala ko po ing Ginoo, tutuya, maski na anong sabyan, tututuya. At maniwala ko at inyang balo na eta balo, at inyang paralan ng eta kakilala, kanya sabyan na kaya katamo, ikayong sablang mapagal, lumapit ko kanako at manakit kong kapasngawan. Manakit kong kapaynawan. So nano ining kapaynawan na darake na ning Ginoo kaya katamo. Nung basa niya po yung ebanghelyo, adwang simpleng paralan ing akakita mo. Mumo na nga na. Anyang manalangin niya ing Ginoo. Minuna ng sinabi ng Ginoo, nga na, iba, pasalamatan daka. Pasalamatan daka. Metong ng Ginoo, metong yan naman Diyos, na sinabi king iba ng, pareho katamo, pante katamo. So makanininggawan mo, alipo-lipo. Kaya na sinabing, tsunangan ka na ako, lana ko kailangan. Minuna ng bigit, pasalamatan daka. Maniwala ko po, ing metong pusong biyasang parating pasalamat king Diyos, metong yang mayan abiye. Basta't biyasa kang pasalamat king Diyos, mas kinano, magiyang mayan ing kekang biye. Ngayon po kasi imbalutan mo, karapatan tamo, ang pong obligasyon na rin aliwa. Ito imbalutan mo, karapatan ko ini, obligasyon da ito. Anya papagal tamo, puro karapatan ang pong obligasyon. Halimbawa, tanggap kang sweldo, isto nga 15.
or mapupos. Pwede meng loning sweldo mo anting karapatan me. Pipagalan me ni, pegobran me ni. Dapat mong tanggap kang sweldo mo. Okay ito, totoo ito, karapatan me. O kaya, pwede meng loan, obligasyon dering papagobra ke ka. Dininda kang obra, magobra ka para karelo, obligasyon dang sweldoan da ka. Okay mo ito, totoo ito. Pero walang kaipulo niya yung sweldo yung anting pasalamat. Ginoo, salamat po, ating ko pang sweldo. Karakaldang taong yaning alang obra, karakaldang taong tatanggap sweldo, dakal po salamat at ating ko pang sweldo. Patanglon may makanyan, magiyang mayan, at malwalas ing sweldo mo. Ay, o kaya, inuma na kaning asawa mo, pwede meng loan, obligasyon ay ta asawa me. Dapat mong umana ka. Or pwede meng loan, karapatan mo ito. Asawa na ka. Dapat umana. Pero loan meng ating, wow, kasweet na ning asawa ko. Hanggang emenyo pilyo, salamat inumana ko. Hanggang 20 years na kayong miyabe, malambing niya pa rin ka na ako. Salamat, Ginoo, salamat. Potang loan meng makanyan, maging mayan, ing gana-gana. Ako po ba nung tinggi po ning email ay ni, nga na. Nung aldoldo, ala na kang gewa kimbye mo, nune mamalis mong mamalis kimbale. Kagising mo na yung abak, mamalis ka, gat panapon mamalis ka, bengi mamalis ka. Abay, pasalamat ka. Pasalamat ka. Puri ng sabyan nito, atin kang bale. Karakaldang Pilipino ngeni, kenang karton makatok ng 4 asulok. Nung pati nga po mag-complain ka, ala kang gaw-gawan, nunay manos ng plato, almusal, banugtuan, napunan, manos ng manos plato, alang kayarian manos kang plato, abay, pasalamat ka. Puri ng sabyan nito, 3 beses ka pa mamangan ing patingapon. Karakal ng Pilipinong minsan na mamangan, altanghap. Metong namo, almusal, tanghali, hapunan, altanghap. Bulong mo yung ulam da kanita, ya maswerte ka. Nung mag-complain ka, aldoldo, gagawa na ning aldo, akakit may anak mong kera-keraya keng suba, alayang gagawan, makatasbitis, matudtud. Abay, pasalamat ka. Buri ng sabyan, at suya bale, ing anak mo. Eya kalat-kalat king dalan, mag-drugs o makipagbarkada. Mapatsuya bale, painawa. Pasalamat ka. Nung aldoldo, mumuling asawa mong 12 ning bengi, alauna ning ganing aldo, malasing niya pa, mapupuyat ka bengi-bengi. Abay, pasalamat ka. Mumuli ya pa kay ng asawa mo. Karakal ko balong, no minuli ring asawa da, may nga bilang bahay nala. Pasalamat ka. Atin mong ating dahilan, manakit ka, basta't pasalamat ka king Diyos. At nung biyasa kang pasalamat king Diyos, ay, maging mayan ing biye mo, anting panagkat na ning Ginoo. Amen? Amen. Kadua po. Ano ning Ginoo? Ginoo, pasalamatan da ka, uling pepabalo mo iti, karing musmus at mga lating tao, at mo binya karing mga biyasa, pong atinan. Ang po sabihin ini. Karing musmus at mga lating tao, pasalamatan da ka, pepasyag mo, karing taong ating simpleng biye. Simpleng biye. Ing simpleng biye parati. Nakatamong gagawan aburido. Gagawa nakatamong mayan at papagpainawa nakatamo nung simpli tabi. Aranasan tamo po ini anyang quarantine. Anyang nganing maka-quarantine tamo. Makanano ka simple ning biye. Mo naman pala kailangan munta Jollibee o McDo. Mo naman pala kailangan mamasyal Siomart. Mo naman kailangan lumwal aldoldo. Simple mo, basta't abe mo ring familia mo.
Abe-abe kong mga di, abe-abe ang maman, kayong luto ng milabas kayo, masaya pa, at mipapainawa pa. Atin ko pong paboritong mang-aawit nga na, habang dumarami ang kailangan, lalong bumibigat ang biyahe. Kung toro darakal kakailangan, magiyang mas mabayat ing biye, alang kapainawan. At tandaan ko niya pong pepagawayang bale iwali ko. Ane karakal plano, ay gawan tapay ni, kulang niya pang makanyan. Pagawa ko pang makanini keni, ay gawan tapay makanyan. Pagawa may pang makanyan. Sinawa ko. Bandan tawling ako kaya, neng ako, paboren may pa yung bale mo. Ang natatiyang kailangan yan, natiyang ating buri. Enjoy may pa yung bale mo, masanting inengeni. Metong yang masayang bale. Enjoy me pa. Ning kay akakalinuan tanang mag-enjoy kareng anak tamo. Mag-enjoy kimbiya tamo, ling aburido tamo. Tuknangan nyo pa mo po at magpainawa kayo anting panagkat na ning Ginoo. Amen? Amen. Ating simpleng paralan ng Ginoo. Nga lumapit ko kanako. Lumapit ko kanako, ikayong sablang kababayatnan at mamroblema. Lumapit king Ginoo. Potapon talagang, dakal bagay kaya tikimbiya ing eta mo aintindihan, mas kinanggawan tamo. Dakal bagay ing eta mo atanggap, mas kinanggawan tamo. At potapong makanyan, lumapit ko king Ginoo. Mapalyaring nakuha din ng pakibat. Mapalyaring nakuha din ng solusyon. Pero ito mong balutamong kaya betaya ing Ginoo. Maginang mayan ing gana-gana. At inya pong tirong panalangin, minsan niya pong ambukan ako. Nga na, yung manalangin tamo, sasabihan tamo, Ginoo, karagul ko problema. God, I have a big problem. Makanyan, nga na nga po ang bu. Yung panalangin mo, problem, I have a big God. Okay, problema. Atin kong maragul a Diyos. Agyo na ka. Amen? Amen. Napun po, kayo. Ikong Norman, abe ke pong mag-grass cutter. Nayabang Amo nga na. Dinan mo kong parumingo. Istong kaya linis sing buong patio. Palakuan mo kuwan. So, tingwa, pengatawana na po ata. Nikit ka ni kapawas. Lalong singit, may papawas siya. Makalukluk yung enemy galot na ikimpagal. Nako kaya, Norman, kapagal mo nga ako makanyan. May liya po. Itangala ng ipan kaya ngarap Kanyaman maili nga na. Amo nga na. Basta't masaya, mapagal. Basta't masaya, mapagal. Amen? Amen. Ating ko bumbaring payalbe video kaya kayo. Tahimik tayo mo pong alben at pigo naman. Agbangya kening panawas na ng Ginoo, lumapit ko kanako, come to Jesus. Tahimik tayo pong alben at pangadyan iting video saguli. Okay, lights off.
love, lost and left to die. Raise your head, for love is passing by. Come to on glory's side, then fly to Jesus, fly to Jesus, fly to Jesus, and live. Fly to Jesus, fly to Jesus, fly to Jesus, and come to Jesus, come to Jesus, come to Jesus, and live. Amen. Amen. Ngani pong aldong IT, pisasabyaning pagal, mapagal na kepo, pati reng kapatid tamong EMDC. Anya may ngumbira kepong bayong lalaki, mas anak, mas masigasig, mas masipag kaya kami,
banso pandake pong pamakinabang kaya kayo. Pakilala no po at ausana la ning presidente dareng kaya katamong EMDC, Brother Fred. Maya payabak po kaya katamungan. Ako isang ko po rin yung makatuking 8 bayong EMDC. Brother Norlito Aguilar. Ito po kayong harap. Brother Banjo Serrano. Brother Jojo Yosi. Brother Antonio Salonga. Brother Robert Dahag. Brother Cristino Ocampo. Brother Rolly Flores. Brother Abilino Banal. Dakal salamat Brother Fred at dakal mo naman pong salamat king pamananguyo kaniting imbitasyon na ni Gino para king parokyata mo. Aliwa pa po iti ing pamitalagada ngwari pakilala ko laki kayo at bibindisyonan talat panalangin bayo la po sumaw pamakinabang. So talakad tamo po at abayin niyo ko kabang anya doon kay ing Espiritu Santo at bendisyonin Diyos para karelangan. Dukula po ring bayong EMDC, ipatong yo ring wanan yung gamat karing saluyo. Anting tanda ning kapag kumbaban at katapatan nyo, king Diyos ay bata mo. Manalangin tamo. O Diyos, amalugod at malingap ming iba, parati mo keng antabayanan at susopan, kapamilatan na ring lalaking pinili mo at inaus, ban sumuyo at sumaw kaya kami, ban paradi ta kang tatanggapan at panamdaman. Bendisyonan mo la, dating bayong lalaking tatalaga mo para kaya kami, bendisyonan mo la ring gamat dang talan king kaya kang katawan, linisan mo pilubluban, ban maging karapat dapat lang maging pialimbawanan mi king kasimplian abye at mayap apami biyebye kang Kristong anak mo. Gawan mong mababalub, mapibabata at maganaka para kaya kami at para karing familyada. Ingatan mo sana o Gino at antabayanan mo la balang maging mayap at talatayid ning kekang pari at talayatad ning grasya mo. Itiyaduan mi para karelangan kapamilatan ng Kristong Ginomi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mo kami. Palakpakan tala po. Dakal po salamat, Maya Forest, kaya kaingan po. Ilan na pong papakinabang ngining misa kaya katamo. Thank you po.
Idaon laking ginong Dios, tahimik, king panalangin, ding sablang intention tamo, pati na po ring intention daring manalbe, king kaya katamong live streaming, ding taong buritang panalangin, ding taong manyawad sa kaya katamo, at ding mialiwang intention tamong daralan king puso tamo, makadagdag king bayat, ding pilubluban tamo, malugod, talang idaon, king Dios ay patamo. Yabetalo po karing panalangin tamo, ding Barangay San Nicolas at Sitio Virgen de los Remedios. At ding kapatid namo mag-birthday, i Corazon Zuniga, Elizabeth Pasinag, Chona Navarro, Mang Rose Enriquez, Frances Joy Ocampo, Carl Joseph Lazaro, John Wilfred Sales, Virginia Sanchez II, Chris Angel Colala, Ace Mendoza, Carlo Magno, Arthur Ducot, Ampoy Adrian Duque. Tahimik talang ipanalangin king Dios. Pati na po rin bayotang EMDC, ating mabilog a organisasyon, daring lay ministers na papakinabang kaya katamo. O Diyos ay pami, kilala mo ing sablang pagalmi, kilala mo ing sablang problema mi. Dinan mo keng kapasngawan o Gino, kaulan mo kami king kang lugod ampong kapayapan, kang Kristo Jesus aginomi. Amen. Amen. Manalangin kay kapatid, baning kay katamong daon, matanggap larapanan ng Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapanes sa nang ginuiting daon, karinggamat mo, king ikapurit kaligayan ng kayang lagyo, ng kaya katayin ka sa plala, at ng mabilog ng Santa Iglesia. O ginuipaintulot mong iting daon, king ikaligayan ng kaya kang lagyo, padalisaya na kami, at dalanang ilapit kimbie alanganga, king lagyo ng Jesus aginomi.
Amen. Ing ginumanatili kaya kayongan. At kaya kan, Isipan niya at luguran ng Diyos. isipan mi at kaluguran. Pasalamat aking Diyos sa ginotamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kamparati o iba kapamilatan ng Kristong ginumi. Pauli ning lugod na kimpalpi kasalang tao, bebanay ing kayang sarili, ban mi bait king metong abirhen. Kim pamaylasan na king krus, kinabos na kami king alang kapupusan na kamatayan, at kim pamanyubli ng mebe, pigkaluba na kaming bieng alang angga. Uli nita, kambeda rin sa blang koro ding angeles, daralit ming kaya kang ligaya, at ngamingan kakanta. O Diyos, ay pami, tutukang banal at buriming paramdam keka, ingke kaming kapasalamatan. Daraon mila keka dating tinapi ang pong alak, at aduan ming itubod me ing Espiritu Santo, bandeti, malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Ban kanita adaw mi keka, ing pigkalub mo kaya kami. Ketang benging bayo yamate, kabang kasulo na la rin kayong kakaluguran king karelan tauling hapunan, kinwaning tinape. Pepasalamat ya keka, pirasune, at binyene ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iti yung kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bat naning hapunan, kinwaning kalis. Pasibayang pepasalamat keka, binyaning kalis ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at minum ko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, amibubu para kaya kayo at para ka rin sablang tao, banketa, may patawaran la ring kasalanan. Dapta niya iti, anting kapigaganakan kanako.
Gaganakan tayo po ngayon ng Ginoo, anya matulat ang ipasyag ing misteryo ng kasalpantayanan. Iba uling kaluguran mo kami, agkatan mo keng lumapit king kang dulang, katmon mo kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan ming katawan at daya ning kang anak. Ginoo alakang kakalinuan karing anak mo, adwan ming ingatan mo la deng kaluguran mi, lalong-lalo na Francisco kaya kaming Papa, Florentino kaya kaming Obispo, at panalain mila ding kaya kaming makatwa at ding kaya kaming miyangobie. Ganakan mo la ding daralan kasakitan at lungkot, ganakan mo ding Kristiyano, no ka rin lapaman, at ding sablang tao king mabilugayato, lalong-lalo na ding masakit at ding pakakalulo. Maglabo kaming kapag mulalan, potangakakit ming gagawin mo para kaya kami, kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya, ibang mayupayang tuto, kagum ning Espiritu Santo, pupuri ang dakat parangalan, manggaman, kingalanganga. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ginipunting metong a familia, abe-abe tamong mipa, panalangin king Dios, karingamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Sampanyeng lagi datang ke kami, ingkayarian mo, pamungkayan mo, edi sulib, antiban mo, ingkakanan mi, inaldo Hingal dongeni at ipatawad kami sa langit kita at di magtawad marinig ka sa lake kami en bukay paisa walang tukso tukso nuner ikabos king manok Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong paggalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasopan ning kaya king pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan,
at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kami talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayo payan, ating ligaya, manggaman, kingalananga. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan babiya ko kaya kayo. Emo sa babalik din kaya kaming kasalanan, nung nailawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman, kingalangang Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo manatili sana kapilan man kaya kayungan. At kaya ka, Matula tayo pong ibingin ing kapayapan ng Kristo king metong at metong. Kapayapan po kaya kayungan. Peace be with you. 8. 6 ko lang na pa. 8. Diyos, ikong milan ako, ing kasalanan iyan. Diyos, ikong milan ako, ing kasalanan iyan. Diyos, ikong milan ako, ing kasalanan iyan. Ini po yung ginutang Heso Kristo, yung kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan na ning yato, mapalad tamo itamong mayayawos, tanggap king Ginoo. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat ikas may nga mano mo, kumayap na ako. Panalangin po para karingatyo karimpi bale-baleda na bisang tanggap communion. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, kingatyo ka kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka may gitking sablambage, at pagnasan kong tanggapan da ka, dapat pauli ni ngening pinandit era ka atanggap king sakramento, ume ka mo man espiritual king puso ko, kakaulan da ka bala mo mawari at yuka ka rin, at pakisan metong king lubusan ing sarili ko kaya ka, emo sa paintulutan ing kapilan man, mikawani ko kaya ka. Amen.
Dito mo pong kababaluan, muri ko lang pasalamatan po, taos pusong maragula pasalamat, karinggang taong sinaup kaya kami napon, pamaglinis kaya ni Kilupisambanan po kayang paligid na mo po. So dakal po salamat, karetang tao, kuno banggitan, baluyaw po at nung bisa ko pong sumawag, balang Sabado, magpapawas kay kening makapadurot at welcome ko po. Kadua po, aliwa po styling pa mong nagtatamong yan eh. Kaya na po magumpisa kening arap. So, eko po migagana ka, mirasan ko nga. Magumpisa po nga ni King Gulot. Pantakaras na kening arap, malapit na lamong ikanado rin kolekta kening. So, last Sunday po, din kolekta tamo, minabot lang 12,890 pesos. Miras lang po reta keng kaya katamong konseho or PPC para king aldoldo gasto sana po ning kaya katamong parokya. Kay ba't mangumbira kaya pong 5 katao balang barangay, 5 katao. So, ausan ko ring barangay chapel coordinators, mapadala ko pong 5 katao para mag-seminar la keti king Pisamban, keti king BUB, tungkol keng hydroponics, pamanam-naman po na gagamit gabon. Babadaking danum, keng boti, makanyan. So, turwanan la po, makanano yung maging kapanintunan niti para kaya katamong mahilig mananaman. So, biyo po ring listahan pa mo, ang gaking daratang na Domingo, karating taong interesadong mag-aral kaniting hydroponics. Kay ba't po, teta mo po, so dakal po salamat karing bayo tang EMDC, agkatanda ko, pagkatanda kayong payal musal, tingko katang payal musal kayo. No karing pumirasing almusal da, mga kiyabeta mo po. So, dito mo po, dakal po salamat karing kaya katamong media group, karing choir, karing lectors, commentators, ampong karing greeters, pati po ring Marshall Skilwal. Dakal po salamat kaya kayuan. Talakad ta po para kintauling panalangin. At para po karing sablatang pigagap, at po probleman king biye, Bapong Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at yung kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, tuwan niya panamanin bunganing at siya mo'y Jesus. Santa Maria, Donin Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mo kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mo kami. Kini po ing simple tamong assignment nganing parumingo, bawal manyawad maskinano kay ngasawa yu, karing anak yu, karing siping yung bale. Bawal. Magkasya na kayo nung nanong at yu kaya kayo. Amen? Amen. Ating ginumanatili kaya kayo ngan. At kaya kaante mo. Bendisyonan na kayo at antabayanan ng ginong Diyos sa ding kaya kong familia. Ingib pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamo mi daune, umekay king kapayapan at tula ning Ginoo. Salamat king Dios. May payabak po, dakal po salamat king kaya kong pamanagon, mimingat ko po potang muli kayo. Good morning po. King lagyo ning igpa, ampo ning anak, ampo ning banal Espiritu. Amen. Ginong Diyos ang mayupayang tutu, pasalamatan dako po. King maski ako makasalanan ko, linusan mo ko, uling king kanakong ulaga, nune uling ning ganakaning kaya kang pakalulu. Pekabsyan mo ko po, king kakamal-kamalan na katawan at daya, ning kaya kang anak. Ipanalangin ko, king itisanang banal Eucharistia, nako sana daralaking pamanatul at parusa,
nuneking kapatawaran at kaligtasan. Maging po sanang aligan ko iti, king kasalpantayanan at mayap padapat. Linisan na ako sapo karing kasalanan kong depat, at lukuban na ako king mipnong kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kong tao. Proteksyonan na ako sapo niti karing sablang marok, mayayakit at mayayakit. Ilapit na ako pasapo keka, o Ginu, at tayran na ako king biye alanganga, kayabe mo. Tayran mo ko po akong makasalanan, king dulang nung nuka rin ka, ating kekang anak at Espiritu Santo, king tutu at maslaga sulu, alanganggang tula at kagalakang alanganga, kambeding kekang banal, ipagkala mo iti, king lagyo ng Kristong ginumi. Amen.